Aneuk miet, ureueng chik aneuk miet, para dewan guru, dan masyarakat, walaupun nyan hana aneuk geuh, peureulée cit keupedulian, peureulée dukungan. Karena aneuk-aneuk geutanyoe nyoe, meunyoe gét akan dirasa, dimanfaatkan, akan dicok manfaat nyang gét nyan lé masyarakat. Gét jih kon cuma untuk jih mantong, tapi akan dimanfaatkan gét jih lé masyarakat. Meunyoe aneuk geutanyoe tuboh brôk akai, nyan pun akan dirasa cit mak rugoe jih, akan dirasa mak rusak jih pun lé masyarakat. Aneuk geutanyoe jeuet keu pancuri, keu ata rumoh mantong icu. Ada barangkapeue icu. Cilée masjid ipeuplueng dan sebagainya. Dumpat ada deungoe ipeuplueng cilée masjid tu. Nyan musoh awaknyan. Aneuk-aneuk miet tu. Le that keujadian ka. Jadi nyan, maka jih, bék tapeugah lé geutanyoe nyan urusan aneuk gob. Memang beutôi aneuk gob. Tapi akibat daripada brôk akai jih, nyan dirasakan cuma lé gob, lé geutanyoe mandum. Ha, maka masyarakat, wali murid, ureueng tuha-tuha lam gampông, nyan harus aktif, peduli beuleubeh daripada nyang ka untuk generasi geutanyoe nyang akan datang di masa nyang akan datang, kiban cara beuleubeh gét.